Bon, bonzour tou dimoun. Nou'n retournen pour kontinyasyon nou hearing FPAC lo rapor Oditer Zeneral pour 2020. Avek nou apremidi, bomaten, si pa konmansman apremidi, nou pou annan TRNUC, Truth, Reconciliation and National Unity Commission. Mon ava demann TRNUC pour entrodwir son lekor en pti moman, me avan mon konmanse, lefe ki TRNUC premye fwa ki zot vin devan FPAC, mon a zis donn zot en pti pe en overview lo kwa ki FPAC, ki nou manda, ki nou rol, e rezondet ki zot la ozordi. Premyerman, FPAC i enn bann komite ki ganny formen sak sesyon Lasanble. Setyenm sesyon Lasanble in form en nouvo komite FPAC, e parey Konstitisyon i prevwar, sa komite i annan menm pouvwar ki en Lakour Siprem, keksoz ki mon krwar TRNUC i familye avek, pour li compel attendance bann dimoun, e osi pour resevwar bann dokiman. E nou pou fer sa bann request sa bann dokiman an alan, si i annan nesesite pour nou fer li. FPAC, dan son travay, i ganny asiste tre pros par Oditer Zeneral, ki conduct audit, me osi bann lenvestigasyon kan i neseser, lo bann size ki nou vwar i pertinan pour Oditer Zeneral regarde. FPAC li menm i konpoze set manm. I annan mwan menm, Chairperson, Sebastien Pillay, Leader Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal. Mon annan Vice Chairman, ki Onorab Terence Mondon, ki manm elekte pour distrik Takamaka. Mon annan Onorab Churchill Gill, manm elekte pour distrik Baie Ste Anne. Mon annan Onorab Georges Romain, ki manm elekte pour distrik Anse Etoile. Lo kote isi, mon annan Onorab Richard Labrosse, an montan, ki manm elekte pour distrik Plaisance. Onorab Sandy Arissol, ki manm elekte pour distrik Bel Ombre. E Onorab Conrad Gabriel, ki manm elekte pour distrik Pointe Larue. Parey mon'n dir ou, nou ganny asiste dan nou travay par Oditer Zeneral ki la prezan avek nou, Msye Gamini Herath. E nou ganny lasistans sipor avek Lasanble Nasyonal. Nou annan nou Clerk Komite ki Manmzel Alexandria Faure, ki Deputy Clerk Lasanble Nasyonal, e en sekreter, Manmzel Cheryl Rangasamy. Avan nou konmanse, mon krwar TRNUC i familye avek sa, nou bezwen fer en prosedir pour ki bann witnesses oubyen bann endividi ki vin devan FPAC i donn zot langazman pour zot koz laverite, rienk laverite. Mon ava demann Miss Rangasamy pour fer sa prosedir, apre mon ava pas laparol avek TRNUC pour entrodwir zot lekor e pour nou konmanse. Mersi. I solemnly affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help me God. Mersi. Mon krwar tou dimoun ki familye ek televizyon ozordi, war Msye Green osi pe affirm ozordi. Bon, avek sa, mon ava pas laparol avek TRNUC pour entrodwir zot lekor. Apre, i ava retourn lo kote kot nou pour nou konmans nou travay. TRNUC, laparol i pour ou. Mon krwar se zot Vice Chairman, Msye Green, ki la. Bon, mon apel Michael Green, mon Vice Chairman kot TRNUC, e mon annan responsabilite pour ladministrasyon TRNUC. Mon ganny sipor Madanm Ernesta ki a entrodwir son lekor prezan. Bonzour. Mon apel Madanm Julia Ernesta. Mon Executive Secretary avek TRNUC. And mon ganny apwente le 1 Out 2021. Mon ti konmans konman admin manager, selman apre mon ganny promosyon pour executive. Thank you. Mersi bokou, Msye Green. Prezan, ki mannyer nou pou prosede, Msye Green? Ki mannyer nou fer nou travay? Sak manm lo FPAC, nou partaz bann size. E ozordi, manm ki pou gid nou dan sesyon kestyon lo sa porsyon rapor Oditer Zeneral ki deal avek TRNUC, se Onorab Sandy Arissol. So, mon pas laparol avek Onorab Arissol pour konmans nou deliberasyon. Onorab Arissol. Mersi, Mr Chair. So, bann dimoun ki la osi, welcome back. Mon ti a kontan dir bonzour Msye Green avek Madanm Ernesta. Mon ti a kontan demann mon premye kestyon pour Msye Green in regards to bann commissioners, parski letan mon pe get 2.1, i koz ou annan 11 support staff, beside the chairperson, vice chairperson and four commissioners. Be letan mon get anler dan rapor Oditer Zeneral, i dir pour dir the Truth, Reconciliation and National Unity Commission was set up under an act of, in 2018, with the objectives to unite the people of Seychelles. Be mon ti a kontan demann ou zisteman lo la, mon premye kestyon, Mr Green. I annan de ou komisyoner ki'n, pour en rezon ou en lot, in ale, ki nou ti vwar zot o komansman. Kekfwa ou ti a kapab dir ek nou pour ki rezon, akoz i annan sa mankman dan komisyoner avek letan zot ti komanse. Mon premye kestyon. Mon dezyenm kestyon, Mr Chair, mon ti a kontan demande si an relasyon avek 2.2, granting of annual leave in excess. Kot dan rapor Oditer Zeneral, i dir i annan trwa ou anplwaye ki ti'n travay zis 2 a 3 mwan, be zot ti'n al lo leave in regards to sa ki ganny dir. Sa i mon dezyenm kestyon. Mon dezyenm kestyon, mon ti a kontan... Trwazyenm. Mon trwazyenm kestyon, pardon, mon ti a kontan al lo 2.4, overpayment of allowances. Pour in respect of vice chairperson and commissioners resulting in monthly overpayment. Mon ti a kontan demann sa trwa pti kestyon avek klarifikasyon pour Mr Chair. Mersi, Onorab Arissol. Mon a pas laparol avek Msye Green. Mersi, Onorab. Mon a konmans ek sa kestyon lo sa, lo konbyen commissioners i annan. Nou ti konmans avek set, enkli chairperson, vice chairperson, ek senk commissioners. A en serten moman, de commissioners ti donn zot demisyon. Zot ti anvoy zot demisyon kot Prezidan e zot ti aret travay. Rezon ki, dapre let ki mwan mon'n war ki zot in anvoy zot let demisyon, se ki zot annan lezot travay ki zot fer e zot pa kapab vin travay kot TRNUC full time. Nou travay i demande ki nou fer full time, menm en pe plis. E sa, se sa rezon ki zot in kite. Dezyenm kestyon lo annual leave. Letan nou ti konmans TRNUC, nou ti zis ganny dir zot in ganny sermante konman Commissioners TRNUC. I annan en biro laba anba, al gete. Nou ale, i zis en lasal vid, ni sez, ni latab, ni televizyon, ni computer, ni telefonn, nanryen ti napa. E ti napa en travayer ki ti'n ganny recruit. Nou'n bezwen interviewe e recruit bann travayer. Letan nou ti pe fer interview, i annan de ou trwa potential employees ki ti dir nou zot ti'n fini fer laranzman pour zot al overseas shortly apre ki zot konmanse. E nou ti aksepte ki menm si zot pa ankor due zot leave, nou ti diskite avek zot, nou ti dakor ansanm ki zot kapab pran zot 2, 3 zour leave an plis, me ki apre zot bezwen ranplas sa ler zot in accrue sifizaman zour pour ranplas sa. Sa in ganny fer. E trwazyenmman, lo overpayment saler ek allowance. Nou saler konman Commissioners, Vice Chair, ti ganny deside par Biro Ladministrasyon Gouvernman a lepok. Zot ki ti kalkil nou lapey. Lenformasyon ti al kot Minister Finans ki ti fer lapey. A en serten moman, oditer ti point out ki mwan mon'n ganny peye an plis par 300 e kek roupi tou le mwan. Lezot in ganny peye par 100 e kek roupi. De ki sa ti ariv a mon latansyon, mon ti dir, gete konbyen mwan mon'n ganny overpaid, tir lo mon next saler, repey li konpletman. I annan lezot commissioners ki in fer li by installments. E i annan sa de commissioners ki'n arete avek nou, zot osi zot ti ganny overpaid. Me i ankor annan en kestyon lo konbyen zot, zot in ganny overpaid, E dan lot kote, konbyen zot in ganny underpaid? Akoz Minister Finans pa ankor kapab sort out ki zot dues, ki zot devret pe gannyen. E ler zot a'n kapab sort sa out, zot a tir sa diferans, e sa kestyon i a'n write off. Mersi Msye Green pour larepons. Se mon bezwen aksepte ki TRNUC pa operate an deor bann norm administrativ an se ki konsern administrasyon. An se ki konsern zot lezot travay, zot operate an relasyon avek Lalwa, e zot Lalwa i permet zot pour fer zot travay dan sa fason. Me si nou vin lo sa pwen administrativ, eski ozordi alor zot ankor pe donn, si staff i vini, in regards to inadmissibility pour li kapab pran leave, akoz dan tou departman gouvernman ou bezwen kapab zistifye. In ganny ranbourse. Ok, Onorab Arissol? Sorry, pour son premye kestyon, si sa kat commissioners ki la, well, senk nou, i annan ek chairperson, si i sifizan pour fer travay ki nou pe fer. Fransman, non. Ki'n arive se commissioners in ganny apwente, nou'n ganny en pti gin support staff, nou napa admin staff, nou napa public relations staff, en keksoz ki nou'n demande, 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 akoz i neseser pour sansibiliz piblik lo travay TRNUC. Nou'n zanmen gannyen sa bann provizyon pour sa bann dimoun. Sak fwa nou'n demann travayer, nek i koupe. La nou annan kat rezon ki nou'n pa'n rod en lot, pa'n rod ranplasan pour sa de commissioners ki'n kite, se ki enn bann nesesite pour commissioners fer avan ler i siny en determinasyon, se fodre i sertifye sou serman ki i okouran tou bann levidans ki'n ganny prezante dan sa ka. Si ou pou al pran en commissioners la ozordi, ou pou anmenn li, ou pou dir li la, la ou annan 350 ka ki'n ganny ekoute, i annan 1200 e kek temwen, familyariz ou ek zot levidans. Lannen prosenn i pa ankor la. Me nou, nou bezwen fer nou rapor an Out. Le 9 Out, fodre nou rapor i ariv lo latab Prezidan. Enn bann lobligasyon TRNUC se pour prezant en rapor enterim tou le 6 mwan. E mon fyer pour dir ki napa enn ki nou'n manke. Tou le 6 mwan, zour pour zour, rapor in ariv kot biro Prezidan. Nou fer sa ki nou kapab. Mon konnen ki en dimoun, par egzanp, mon a dir piblikman, pour dir dimoun konman Madanm McIntyre i travay 7 zour lasemenn, e laplipar ditan 12 a 14 erdtan par zour. Mon pa pou dir sa ki mwan mon fer, parski i apepre parey. Ki Sanmdi, ki Dimans, mon pe travay pour TRNUC. Nou aksepte sel diferans, sel dimoun kot i annan en diferans, se avek Bishop Wong, akoz nou aksepte ki i annan son devwar konman Larsevek Dyosez Anglikan, alor i pa kapab donn son letan full time. Me toudmenm, i fer en kantite travay konsey bann viktim, konsey bann ki pa tro tro konpran ki pe arive, akoz pe arive, dan en fason ki ou kapab dir, menm la i pe travay on behalf of the Commission. Mersi, Msye Green. Onorab Gill ti annan en presizyon ou ti le anmennen. Thank you. Non, mon kestyon ki mon'n demande lo kote administrasyon, vi ki i form par dan son responsabilite, akoz dan larepons ki'n donnen avan, i ti dir pour dir li pour li ti peye, i ti clear, me selman i annan dimoun ki zot ankor pe esper Finans determinen pour kapab rektifye. Se sa ki mon ti'n demann sa kestyon. Be alors, si mon a remet li, eski i annan dimoun ki'n ganny overpaid ki ozordi pa ankor rektifye? Msye Green? Wi, i annan de zot, sa de dimoun ki'n kite. Problenm ki'n leve se i annan en konfizyon si zot devret ganny konze anyel, si zot devret ganny gratwite, si zot devret ganny end of contract bonus, se pa ki zot benefis ki zot pa ankor ganny peye. E nou le fer ki ler sa bann benefis i ganny deside, sa ki zot dwa, i pey sa ki Minister Finans i dwa zot. Msye Green, se sa ki nou'n demann ou lo konmansman, lefe ki ou annan sa provizyon dan ou Lalwa ki koz lo such terms and conditions as the Commission may deem necessary. Ki rezon mon ti demann ou sa kestyon, se zisteman pour ed ou pour reponn sa enn kestyon. Akoz si ou ki ansarz administrasyon TRNUC, e ou bezwen annan bann terms and conditions ki zot in deem necessary, ki ler en komisyoner i arete, ki bezwen swa peye, swa li ganny peye, e si i annan overpayment, i osi enportan sa bann kondisyon i ganny etabli ki zot repeye. E responsabilite i alors lo ladministrasyon TRNUC pour fer sir ki zot vin an reg avek sa. So, kestyon ki mon pou demann ou se, kan eski ou anvizaze ki TRNUC pou vin an reg avek sa? Si eski dan rapor Oditer Zeneral ki pe vini sa lannen la, nou pou revwar en menm sitiasyon. Akoz i enportan ki sa bann terms and conditions i ganny put out of the way, ki TRNUC in the clear ler when it comes to son bann peyman, tou son bann keksoz ki konsern li in fini ganny etabli. Mon antyerman dakor avek ou lo sa pwen, Msye Chair. Mon, i annan plis ki en an, mon pe demann Departman Ladministrasyon pour donn nou en dokiman pour dir ki nou entitled, ki nou pa entitled. Toultan ou ganny dir, nou pou diskite avek Minister Finans, nou pou diskite avek DPA, i pe vini, i pa ankor vini. Nou ankor pe espere. Madanm Ernesta i kapab dir zot, tanzantan, nek nou pe remind zot. Selman si pou pret nou parol, mon pou dir ou, pa tro espere, met pour ou an ord, akoz toultan ou pou vini e nou pou bezwen pe demann ou sa kestyon, e pour nou, nou war li i redundant, akoz si ou annan en provizyon Lalwa ki la pour klersi ou zafer, koumsa ki ler sitiasyon i leve, ou kapab eksplike, akoz sinon ou pou kontinyen annan sa problenm kot i pou souleve e ki pou kree serten diskrepans. So, donn nou en garanti ki lo zot kote osi zot ava pran en linisyativ, met sa an ord pour zot kote. Ou pa konnen si zot manda i extended, si zot manda pa extended, me si i annan travay ankor ki zot bezwen fer, ou a konnen pour dir, me sa i la, in fini ganny met an plas, e lezot dimoun i a vini, i a tonm lo sa sistenm ki annan an plas. E i pa ava en sistenm ki Finans pe dir enn, lot pe dir enn. Mon krwar ou konpran ki mon pe esey dir ou. Mersi, Msye Chair. Avek sa konsey, mon a draw up en kontra, mon a anvoy kot Public Administration, mon a dir zot, silvouple, sinyen, aksepte oubyen amande mannyer zot oule, fer nou konnen, me selman fodre nou At least ou a konnen ou'n fer ou bout. Wi, nou finaliz li avan lafen mwa de me. Voilà. Bon, Onorab Arissol, ou pou kontinyen? Mersi, Mr Chair. Mersi, Mr Green, ankor enn fwa pour larepons ki ou pe donn nou. Mon ti a kontan zisteman, Mr Chair, bouz lo 3.2, in regards to Rent Board. Be letan mon'n ekout larepons Mr Green an relasyon ek son Lalwa, in fer nou konpran i pa sipoze tonm anba okenn antite oubyen lorganizasyon. E la, DPA in fer en komanter ankor in regards to office rent, kot ou pe lwe en landrwa pour akomodasyon Perseverance pour en total 179 975 roupi par mwan. E la i dir pour dir ou napa okenn negosyasyon osi avek Rent Board pour diskit sa size ki nou pe koz lo la. E dan 3.4 osi, i fer referans avek, Mr Chair, ki apard ou 179 000 roupi 975 ki ou peye par mwan, i osi annan en service charge 16 500, plis ou 2475 roupi tax ki ou peye, e de plis ankor, i dir i annan en ladisyon ki ou peye par mwan ankor avek sa landlord, pour HVAC, mon mazinen pour sistenm aircon sa. Wi. Si mon ok. Consumption, e tousala i fer resorti pour dir ti napa okenn lagreman, okenn, ni avek DPA, ni avek Rent Board in regards to sa. Be eski ou kapab eksplik nou en pti pe sa rental la, 179 000, kekfwa premyerman dir nou konbyen met kare, kantite floor okipe, kantite lespas i annan, parske letan mwan mon pe gete, 179 000 par mwan, plis bann lezot keksoz ki vin avek. Kekfwa donn nou en pti leksplikasyon lo la. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab. Msye Green. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab Arissol. Sa peyman 179 975, i enkli sa 16 500 ek 2475. Ok? Sa ki Komisyon i annan pour peye an plis ki sa, se pour sa HVAC. O komansman, nou pa ti gannyen en meter reading separe pour HVAC. De ki sa pwen in ganny soulve, nou'n ensiste ki landlord i met an plas en sistenm kot sak lasanm ki nou lwe lo sa floor, i annan en meter ki dir nou konbyen unit in servi. E tou le mwan nou ganny sa pour dir lasanm nimero 1 in servi tan, ensidswit. Sel lasanm ki reste on toultan se lasanm nimero 1 kot i annan tou nou lekipman elektronik. Lezot i fermen, i switch off, aircon i switch off 4 er, 5 er apremidi, i rekomanse lannmen bomaten 7 er, i otomatik. Sa rental pour sa floor, sa floor i apepre 400, si mon rapel byen, apepre 437 met kare. Ler nou ti, en keksoz ki mon pou repete, me fodre mon krwar zot realize, zot, TRNUC ti ganny formen parey en keksoz ki ou pa tro anvi la. Zis ou dir li, be ale fer TRNUC laba. Ti napa byen byen personn ki ti konnen ki TRNUC pou fer, ki i pou bezwen pou fer sa ki i annan pour li fer. Ni biro, biro nou ti konmans kot Human Rights Commission, apre nou ti bezwen sorti pour vin la Perseverance. Letan nou ti pe negosye ek sa landlord, nou ti apel Madanm Richardson, ki ti nou kontak State House. I ti vin vwar sa landrwa, nou ti dir li ki rental, i ti dir nou within market value, nou kapab aksepte. Zanmen personn in dir nou pour dir i annan en rent board ki fodre ou al aprose, sepa kwa. Zanmen in dir nou pour dir nou subject pour desizyon rent board isi, lot laba, lot laba. Nou, nou'n pran li ki nou manda i dir nou, nou en independent body without interference from anyone. Ou annan en kestyon? Onorab Arissol. Mersi Mr Chair, mersi Mr Green pour sa. Mwan mon ti anvi zis demann ou in regards, si i annan en pti keksoz ki ou'n eksplik nou an relasyon avek met bann meter separe pour sak lasanm. Konmsi pour ou ganny ou kotasyon fix pour sak lasanm ki aircon ki ou servi. Savedir, tou fason, ou pe lwe the whole floor parey nou dir. Si ou pa ti met sa bann pti meter pour ganny aircon ki ou servi dan lasanm 4, 5, 6, 7, tou fason pa ou menm, pa zot menm ki ti bezwen pey the whole bill, parey nou dir bill elektrik la i vini, i vin pour floor nimero 4 kot Mr Green i ete, pour son senk, sis lasanm. Konmsi mon pa konpran, kekfwa mwan, kekfwa pour dimoun osi ki pe eksplike, akoz ki ou'n bezwen met bann meter separe dan sak lasanm, zisteman pour ou, parey ou'n dir ek nou ganny bann fix pour dir lasanm nimero 2, kot Onorab Romain i ete, li'n servi tan aircon, kot Onorab Gill i ete, in servi tan aircon, be selman tou fason Mr Green menm ki pou responsab sa floor, li menm ki pou pey tou sa bill elektrik. Sa ti mon pti klarifikasyon, Mr. Mr Green, klarifye pour Onorab Arissol. Mersi, Mr Chair. Son rezondet sa, se ki pa tou dimoun ki annan menm sans responsabilite. I annan dimoun i fer, i sorti dan son biro, i kit lalimyer on, i kit aircon on, i ale. Sa i en fason ki ed nou monitor usage by office. E si nou war i annan enn ki pe servi de fwa, trwa fwa plis ki en lot, nou bezwen investigate, tyeke. Akoz swa i annan keksoz ek son meter, swa sa dimoun pa pe fer bon practice, tenny lalimyer, tenny aircon ler i pa pe servi. Pa met son aircon lo 18 oubyen lo 20. Sa son rezon. E anmenmtan, i donn nou en dokiman ki nou kapab montre zot, montre auditors, montre Ministry of Finance, nou pe dir pey sa sonm pour tou sa bann pti bout papye ki vini tou le mwan la, mon bezwen asize sinyen enn par enn. Pour al kot Finans pour fer peyman. Alo, Onorab Arissol. Msye Green, mersi pour larepons. Mon konpran ou, mwan. Selman, mon still pa ganny konpran akoz ki Lasanm nimero 4, kot Msye Arissol i ete li, i deside kit son aircon alimen aswar, i ale, Msye Green i konnen. So, ki arive? Msye Arissol, sa i ganny tire lo son larzan, pa Msye Green menm ki kontinyen peye tou le mwan? Sa mon klarifikasyon, parski mon pa ankor tro kler an relasyon Mersi, Onorab Arissol. Msye Green, petet Onorab Arissol i le konnen, once ou'n met sa meter, si ou dekouver, par egzanp, atraver ou sistenm ki ou dir ou pe kapab war, ki en dimoun in servi an plis, oubyen li ki pe fer monte sa bill aircon, eski ou pe demann sa dimoun pour refund sa ki arive? Eski sa ou lentansyon, se demann sa dimoun pour refund? I pa sa nou lentansyon. Nou lentansyon, premyerman, nou pa pou kapab demann en dimoun dan en biro pour refund, i annan plizyer dimoun. Nou lentansyon se pour monitor, pour war si i annan labi. Alor la, ou koz ek sa dimoun, ou dir li, "Sorry, my friend, be fodre ou vey ou usage ou air conditioner. I pe mont pli o ki pour lezot." OK, Msye Green, mon konpran ou larepons. Mon pou donn Onorab Gabriel pour sa pour demann son kestyon, apre nou ava pran pour Onorab Gill. Onorab Gabriel. Mersi, Mr Chair. Mersi, welcome, Mr Green. Mon ava direk pourswiv lo kote rent, vi ki nou konnen i ganny bidzete for period of 1 year. An Out, nou konnen manda i sipoze terminen. Eski zot pou kontinyen servi sa lofis until December? Zot prepar kek report or anything? Zis donn nou en pe leklersisman lo la, silvouple. Bon. Mersi, Onorab. Mersi, Msye Onorab. Mersi, Msye Chair. Nou lease i fini le 30 Septanm. Pour le moman, sa Act ki etabli TRNUC, i donn li 3 mwan apre finisyon son manda pour li submit son rapor, me nou, nou le submit nou rapor le 9 Out. Me i pa vedir akoz le 9 Out nou anmenn en rapor State House, ki prezan nou pran tou nou dokiman, tou sa ki nou'n travay pour rekolekte, pour met ansanm, nou met dan en ta bwat karton, nou anmennen, nou donn en landrwa kot byento ou a tande karya in manze, in ganny mwazi lo la, oubyen personn pa konnen kot i ete. En dimoun i al rod en file, i pran file antye, i al avek. Nou pe diskite aktyelman pour gete ki follow-up pou annan apre le 9 Out. Sa i pa nou desizyon, i desizyon Legzekitiv ek Lasanble. Zot a deside ki zot. Onorab Gabriel, follow-up. Yes, quickly, Mr Green. Dir mwan, zot agreement avek sa landlord li menm, i ale ziska kan, please? Le 30 Septanm. Le 30 Septanm. OK. Mersi, Mr Green. Onorab Gill. Mersi, Mr Chair. Mr Green, mon pou zis retourn en pti moman lo sa bann meter ki ou'n mete. Mon konpran rezondet ki ou'n met ou meter. Mon kestyon se, eski ou'n war en disparite ki sa landlord ti pe sarz ou avan ou met sa meter? Apre, ler ou'n fini met ou meter, ler ou ganny ou bill lafen di mwan, eski ou vwar pour dir ou'n kapab fer en pe savings konpare avek sa ki landlord ti pe donn ou avan ou ti annan ou meter? Landlord, mon pa'n remark okenn overcharging lo son kote. Me selman dan rapor Oditer Zeneral, i dir ou sipoze ekrir sa konpannyen pour rektifikasyon HVAC service charge and tax. So, si ou'n met ou sistenm, ou ti pe pey, ou'n fer en peyman total 139 258 roupi. Depi Novanm 2019 ziska Me 2020. En bon pe larzan sa. So, eski ou kapab dir nou, oli sa let ki ou'n sipoze ekrir sa konpannyen, e ki larepons ou'n gannyen sorti kot sa konpannyen, akoz lefe ou'n met ou meter, etcetera, ou pe met en sistenm pour monitor internally. Ki lenformasyon ou kapab donn nou lo la? Premyerman, se ki sa service charge 16 000 roupi ek sa tax 2400 roupi is included in the 179. Non, sa ki mon pe koz ek ou lo la, lo 3.4 dan rapor Oditer Zeneral, i dir ou koumsa, "However, the Commission made additional monthly payments to the private company landlord with the notation HVAC power consumption during the period November 2019 to May 2020, totaling 139,258 rupees. Moreover, these payments were made based on the invoices submitted." Savedir sa bann peyman ti ganny fer lo bann invoice ki sa landlord ti donn ou, parey ki Onorab Gill pe demann ou kestyon. Larepons ki Komisyon in donn Oditer Zeneral, in dir zot pou ekrir en let sa konpannyen pour rektifikasyon bann charges e pour lamannman agreement. So, sa ki nou le konnen se eski ou'n ekrir sa let, e se eski sa bann charges ki zot ti pe peye, sa 139 000 roupi, ok? I akoz odit in dir dan labsans okenn bill sa. Ti napa okenn bill, ti napa okenn lezot keksoz. Actual utility bill, ti en invoice ki konpannyen ti pe donn zot. Sa ki nou le konnen se fer sir ki dan sa prosesis fer sa peyman, i anliny avek bann regilasyon finansyel. Malgre kondisyon i ganny set par Komisyon, me peyman i bezwen ganny fer dapre regilasyon finansyel. So, eski ou kapab klarifye sa pour nou, Msye Green? La, aktyelman, mon pa kapab dir ou offhand si in fer sa let, si pa'n fer sa let. Les mwan, mon ava azout en pti kou la. En pti moman, en pti moman. Msye Green, ou pe donn permisyon Madanm Ernesta? Yes. Mersi. Yes. Nou'n ekrir en let pour landlord regarding HVAC, akoz ti manke serten dokiman dapre Minister Finans pour siport sa lakantite ki zot ti pe demann nou. Sa nou'n rektifye depi Fevriye 2022. La, sak fwa, tou le mwan, zot donn nou en supporting document ansanm avek zot invoice pour nou kapab rektifye peyman lo la, e Minister Finans in aprouve. Me pour bann peyman ki zot in fer oparavan, eski zot in ganny supporting documents pour sa bann peyman ki zot in fer oparavan? Nou pe koz lo HVAC la? Wi. Non, nou pa'n gannyen. Nou'n ganny konmansman Fevriye, from now on. Konmsi pour Fevriye an montan. Nou pa'n demann zot bann dokiman ki backdate. Wi, ou'n ganny, premyerman dir nou ki kalite dokiman, me sa ki nou le konnen, se ki lodit pou kontinyen pick up sa peyman in ganny fer dan labsans sa bann dokiman. Ou konpran ki mon pe esey dir ou? So, lodit pou retournen, i pou kontinyen pick up ki ou napa sa dokiman. So, kestyon ki ou bezwen demann ou, so sa peyman, group sa, sa kategori peyman, ou'n rektifye problenm going forward, me pour sa group peyman ki ou ti fer, akoz sa konpannyen pa ankor kapab donn zot sa bann dokiman, oubyen pa kapab, pa ankor kapab, me akoz zot napa sa bann dokiman? Sa i en keksoz mon bezwen take up avek sa landlord. Mon a rode akoz, apre mon a fer forward repons. Napa problenm. Sa va, bon, mon pa konnen si ou annan keksoz pour azoute, Onorab Mondon? Avan mon pran Onorab Labrosse, en? Mersi, Chair. Ler ou koz dokiman ki Minister Finans pe demande, si ou kapab eklersi ki kalite dokiman, ki lenformasyon vreman ki ti neseser pour zot kapab adres sa problenm? Yes. Mersi pour kestyon. Mon in ganny port a mon latansyon ki i mank en dokiman avek peyman HVAC ki nou fer tou le mwan. And going forward, nou ti bezwen submit sa dokiman avek Minister Finans a sak fwa ki nou fer peyman. E sa ki mon'n akte lo la, e an Fevriye 2022, parey mon'n dir zot, nou'n konmans ganny sa dokiman, e Minister Finans in dir nou ki dokiman i ok. Mon pa konn okenn dokiman ki nou sipoze, apard ki sa dokiman HVAC pour siport sa peyman invoice. Ok, so sa i ava en keksoz ki zot pou bezwen sort out avek Minister Finans, akoz nou ti ava ekspekte, once zot in sort out, nou ganny sa bann dokiman. Ou ti annan en kestyon lo la? Ekoute, Onorab Labrosse pe espere, nou a pran pour Onorab Labrosse, apre mon a vin kot Onorab Romain. Ok, mersi Mister Chair. Mister Chair, mon pou retourn back ankor lo kestyon Onorab Arissol ki'n demande pli boner konsernan sa bann meters ki ou'n met li separately dan bann lasanm, ler mon konpran zot byen. En pti moman, Onorab Labrosse. Si pour i lo peyman, nou a pran peyman, and then Onorab Labrosse i a repran meter. Onorab Romain. Mersi Mister Chair. Eskiz mwan, mon retourn en pti pe menm kestyon lo Onorab Mondon. Mon krwar sa kestyon ki'n demande ou, mon pa tro krwar ou'n reponn sa kestyon. Kekfwa sa dokiman li menm itself, i pe demann ou kwa sa dokiman? Ki antite sa dokiman li menm li, sa dokiman ki devwale dan sa dokiman? Mon krwar si mon'n konpran Onorab Mondon en pti pe dan sa laliny, akoz mwan mon ti a kontan konnen kwa, parey ou pey en bil elektrik, ou war en bil elektrik, ou pey en bil elektrik, i annan tou bann detay lo la. Me sa dokiman li menm itself, kwa ki pe mete lo la? Mersi, Mister Chair. Well, landlord ti pe donn nou en dokiman ki invoice ki mete tan lasanm in servi tan, e i met son pri an gro. Dokiman ki nou'n demande i en dokiman ki nou kapab dir i montre, i zistifye sa invoice. Mon pa konnen ki mannyer. Msye Green, ti annan keksoz ou azoute? Wi, i parey bann pti meter readings ki ou gannyen. I annan enn pour sak lasanm. Avan sa, i ti donn zis en invoice, i ti azout tou, i dir ou i ariv tan. La, ler i anvoy son invoice, i atas sa bann pti papye avek. Nou tyeke. E ou kapab konpare avek lefe ki ou annan bann meter dan sa bann sa. Yeah. Se sa ki ti pe demann ou taler. Nou konmsi al fizikman konpar meter oubyen? Non, konmsi ki nou pe demann, mon ava les Onorab Labrosse demann son kestyon akoz i lo meter, apre nou a gete si i relye avek sa. Ok. Onorab Labrosse? Mersi, Msye Chair. Wi, mon pou retourn back ankor lo sa zafer meter ki nou ti pe eksplike taler, konmsi zis pour mon konpran byen, pour dimoun osi deor ganny konpran tre byen. Ou'n eksplike, par egzanp, ankor, si mon konpran byen, ki dan sak sa bann lasanm zot annan zot separated meter zot in mete. Me si mon konpran zot byen, rezon, lo zot kote osi, pour zot supervise en pe, pour dir pour napa labi, etsetera. Me kestyon ki'n ganny demande taler, si par egzanp zot remarke si annan labi dan en lasanm, what the action is going to take on konmsi avek sa. Me zot in dir, konmsi larepons ki mon'n tann, kekfwa si ou ti kapab elabore en pe, konmsi ler, par egzanp, mwan, i annan senk nou, mwan, mon meter i pli, mon bill ki vini par lao plis ki tou dimoun, me kekfwa i annan trwa nou dan sa lasanm, parey mon pe dir. So, ki aksyon ki ganny fer la konmsi, akoz ler ou pe gete larzan piblik ki pe al ganny pey sa bill avek, konmsi lo zot kote, si i annan okenn aksyon ki'n deza ganny fer, oubyen ki mannyer zot in vwar ler zot pe monitor, ki mannyer zot in vwar keksoz sa bann dernyen letan. Mersi. Mersi Onorab. Msye Green, oubyen ou pou donn laparol Madanm Ernesta? Madanm Ernesta? Yes. Well, nou pa vreman ganny labi ki ou a dir i zis kekfwa kot staff in kit biro, in bliye tenny aircon. So, si nou war i annan en pti varyans kont bann mwan avan, la nou ekrir en email oubyen nou met sa lofis okouran pour zot fer sir ki ler zot kit lofis, aircon i tenyen a sak fwa. Me selman, parey mon pe dir, nou pe get tou le mwan ki mannyer nou peyman i marse, and it's pretty much en peyman ase normal. Yes, yes. Selman si staff pe, i annan, la nou koz ek staff, nou anvoy zot en email, e la zot fer neseser pour fer sir aircon i tenyen. Me petet si nou demann ou pour 3 mwan la, par egzanp la, sa lannen la, konbyen zot in peye an tou dan sa peryod 3 mwan? Avan sa, peryod Novanm ziska Me 2019, ki pou tonm Novanm, Desanm, Zanvye, Fevriye, Mars, Avril, Me, en peryod preski 6 mwan, 7 mwan, ti ariv 139 000 roupi. Eski zot kapab donn nou en konparezon lo konbyen zot pe peye? Ou annan lenformasyon avek ou? Mon pe konfiz en pe la, sa 139 000 i nou peyman building, apre i annan son peyman tax ki vin lo la avek service charge ki fer li 179. Apre nou HVAC i en peyman apar li. I pa pas dan sa peyman 139 or 179. Ekout en kou. Dan sa rapor 3.4 mon pe lir la, i dir ou, with the HVAC power consumption, in met en sif la. So, pour le moman, ok, be dir nou, konbyen ou HVAC power consumption i tonbe la? E mon ava demann Oditer Zeneral pour klarifye serten keksoz. Par mwan, en 10 000 a 11 000 roupi. Sa i par mwan, sa? Yes. Me pour 7 mwan avan i ti ariv sa kantite, la par mwan i ariv 10 000. So pour 7 mwan i pou ariv 70 000, 77 000 la. Sa pa sorti kot ou, sa i sorti kot Minister Finans. Pa konnen kot i sorti osi. Wow. So, just permet mwan, akoz mon en pti pe konfize la. Onorab Labrosse, ou annan kestyon. Esper, mon pa konnen, nou ava donn Onorab Labrosse sans pour sey klarifye son kestyon. Ale, Onorab Labrosse. Wi, eskize Chairman, mon bezwen antre en pti kou la, en. Akoz mon pe ekout larepons ki Madanm Ernesta pe donnen, en pti pe konfiz mwan, kekfwa zis pour met mwan lo bon laliny. Savedir si ti kapab reponn nou vitman. Konmsi kantite elektrik zot ti pe peye avan e kantite zot pe peye konmela. Konmsi zis akoz ler mon pe gete, si ou pe dir nou sa sif ki dan liv la, i pa sa ki nou pe koz lo la, oubyen kekfwa mon ki pa pe mal ganny konpran. Konmsi zis met nou dan perspektiv la, konmsi lo right figures ki nou pe koz lo la. Thank you. Msye Green, Madanm Ernesta. Msye Chair, mersi pour, Msye Onorab Labrosse, mersi pour zot kestyon. Sa sif, fransman, mon pa konnen kot i sorti. Mon pou bezwen fer resers ladan pour konnen si sa i pour elektrisite oubyen pour rent. HVAC. Petet nou ti ava demann Oditer Zeneral pour zis klarifye sa. Auditor General, si ou kapab regard 3.4 lo paz 95, kot nou vwar i koz lo, i mansyonn sa sonm ki Onorab Arissol in mansyonnen, apre i mansyonn en dezyenm sonm par anba ki dir sa i peyman pour peryod Novanm 2019 ziska Me 2020. E i donn total konbyen in arive, e i mete pour dir sa i en additional peyman pour HVAC power consumption. Savedir swa pe met toulede ansanm, swa i enn. Me prezan sa ki nou pe sey konpare, se si ou pe dir nou i 10 000 roupi par mwan, si en peryod 7 mwan sa letan ti ariv sa kantite, i paret en peryod 7 mwan sa fwa si pou ariv mwens. Se sa kestyon ki Onorab Gill ti pe sey anmenn nou pour sey konpran. Si ou'n remarke, dan bann peyman ki ou ti pe fer avan, si ou pa pe regarde si ti annan en diferans, e ki vwala labaz sa let ki ou sipoze ki sa konpannyen pou regarde, me akoz sa bann charges ti koumsa avan. So nou bezwen etabli serten lenformasyon, nou pa kapab zis sot lo konklizyon. Petet Oditer Zeneral ou annan keksoz ou le azoute? Mersi, Msye Chair, mon napa plis lenformasyon. Selman, i korek pour dir ti annan bann peyman adisyonnel. Alor, si nou konpare pour sa 7 mwan an kestyon, ti pey 19 894. Par mwan. Par mwan. Ya. Par mwan. Konbyen zot pe peye aktyelman la, apre lenstalasyon meter dan sak lasanm, sak seksyon? Zot dir nou sa i 10 000 roupi. Si ti annan rediksyon, petet sa i a ede pour konpran si in ede pour redwir sa kou lo la. Akoz oparavan i ti sa tan, parey nou'n mete dan rapor. Sa i an plis service charge ek sa 2000 tax, 2000 e kek pour tax. Mersi, Oditer Zeneral. Msye Green. Mersi, Msye Chair. Parey mon'n dir, Msye Chair, mersi pour kestyon. I en keksoz ki mon pou bezwen al resers, fer resers ladan, apre mon a fer FPAC ganny lenformasyon lo la. Napa problenm. E nou ava fer sir lenformasyon ki ou donn nou i ganny fer piblik, akoz sa bann diskrepans in ganny raise an piblik pour asire ki napa okenn persepsyon ki ganny kree otour sitiasyon. Yeah. OK. Mersi, Msye Green. Mon a retourn kot Onorab Arissol pour kontinyen. Mersi, Mr Chair. Mon dernyen bout ki mon ti a kontan koz lo la, se an relasyon avek koupon ki tonm 4.1, 4.2. E alor, i annan, dan rapor Oditer Zeneral, i dir pour dir Komisyon zot in purchase an tou 86 730 fuel coupon. 86, en? 86. 86 730 roupi worth of fuel coupon. E odit in osi remarke ki bann koupon pa neseserman i ganny rekorde e i pa ganny sign off par okenn dimoun ki resevwar sa bann koupon. Me sa ki pli enteresan ankor, i dir odit in revele ki i annan koupon lavaler 24 000 roupi ki'n ganny donnen a en sel dimoun dan rikord, me ki pa ti neseserman ti en staff Komisyon, be ti'n ganny assign pour li serten travay avek the chairperson. E sa, i paret mwan sa bann koupon, letan mon pe lir la, sa 24 000 roupi worth koupon pour fuel, i ti ganny donnen avek driver pour fuel, pour osi pour son fonksyon personnel. I mean, pour son transpor personnel, private use, 24 000 roupi koupon. Kekfwa mon ti a kontan demann en pti pe leksplikasyon in regards to sa, eski, parey Msye Green in dir nou bomaten, zot pa tonm anba okenn antite, ni DPA, ni lo Rent Board, so eski koupon kot i tonbe prezan, eski zot entitled pour annan 24 000 roupi koupon pour en sel dimoun, pour li servi dan son transpor prive tou, parey oditer pe dir nou? Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab Arissol. Msye Green. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab Arissol. Sa dimoun ki'n draw sa 24 000 roupi, se mari nou chairperson. I pa lo staff, me Madanm Harrison i entitled to coupons, alor son mari ki pran, akoz li i pa drive. Son kontra i dir ou i ganny en loto e i ganny fuel pour official oubyen private use. Napa okenn limit ki zot in mete lo la. Zot ti annan en loto ki ti en fuel guzzler, en vye loto sorti State House, e ti servi en kantite benzin. I annan en mankman ki'n arive dan kontrol bann coupons. Sa dimoun ki ti avan Madanm Ernesta ti sipoze annan en liv pour anrezistre tou bann coupons ladan, e ti devret verifye logbook loto. Ler nou'n realize ki sa pa pe ganny fer, nou'n pran mezir neseser pour rektifye sa. E depi sa osi, Paul doesn't take any coupons anymore. He still gets it. Wi, mon krwar nou annan en issue la, en. Mwan, mon entitled en driver avek en transpor, e mon annan en sistenm kontrol ki Lasanble Nasyonal i met an plas, e mon koupon i ganny issued par Lasanble Nasyonal. E i annan en mileage, en logbook ki zot mete. E lefe ki mon reste Sesel, mon servi mon transpor personnel plis ki mon servi mon transpor ofisyel. So mon pa servi koupon. Me si chairperson ti bezwen driver, akoz enn zot pa ti apwent en driver? Akoz mon war li en pe, i tre drol ki se son msye ki vin son driver ofisyel e ki pe pran koupon dan en fonksyon ofisyel e ki parey ou'n dir i annan en mankman monitoring. Pour mwan sa i vreman irregular e pour pran parol Onorab Gill, Onorab Arissol, sorry. Petet ou Lalwa i donn ou serten provizyon pour fer serten keksoz, serten kondisyon. Me when it comes to son regilasyon, ou pou tonm parey tou antite akoz ou pe pran larzan dan Bidze. Sa, mon dakor avek sa, mon napa en problenm avek sa, Msye Chair. Ki mon pe dir, i annan en dimoun ki originally ti ganny seconded over konman en driver pour Madanm McIntyre. Nou ti bezwen en perpetrator support officer. Nou'n demande sak fwa i annan en Bidze, en mid-year review, e ki koupe, i koupe, i koupe. Pour nou ganny kontak ek bann perpetrators, nou ti bezwen en dimoun ki konn bann perpetrators, e ki zot, zot konn li, e ki li i kapab dyaloge avek zot. Alor nou driver ti vin perpetrator officer. Ki vedir prezan Madanm McIntyre ti napa driver. Son mari ti fer son travay driver, anmenn li bomaten, vin zwenn li dan apremidi. E i ti ganny koupon pour fer sa traze. Msye Green, met ou dan mon pozisyon, eski ou ti war sa normal ou? Fransman, mwan mon pa war li abnormal. Ou pa war li abnormal? So, i pa pou abnormal pour mon madanm vin mon driver, e anmenn mwan kot Lasanble tou le bomaten pour retourn kot lakaz? I pa ti en driver ofisyel, i pa ganny peye. I sipoze anba Lalwa ganny li en driver ofisyel. Provizyon finansyel in ganny fer. Driver ofisyel in ganny en promosyon, oubyen in ganny en lot fonksyon, in vin en perpetrator officer. So, swa i ti bezwen pe ganny peye as perpetrator officer, swa i ti pe ganny peye konman driver, e probableman zot TRNUC, zot in bezwen top up son saler, si i pe fer bann fonksyon an plis. Mon konpran sa bout. Me si zot ti napa en driver, mon war li drol ki tou bann antite, Minister Finans e lezot, pa'n war li neseser pour donn Madanm McIntyre en driver. Menm si ti ava en driver seconded from Foreign Affairs, menm si ti ava en driver ki en zofisye larme pour son proteksyon osi as well. Me mon pa war li normal, akoz i pour premye fwa ki mon tann sa kalite laranzman i ganny fer avek en antite. Dan nou, depi ler nou pe regard bann rapor oditer. Nou kontan ou'n, e mon apresye ou'n fransizm, ou lonnekte, mon byen apresye. Selman mon krwar sa i en keksoz, eski in ganny rektifye sa sitiasyon? Non, sa sitiasyon ankor kontinyen. Se Msye Harrison ki drive Madanm McIntyre, anmenn li travay, vin zwenn li 4 er. Mon ava donn Onorab Labrosse laparol. Mersi, Msye Chair. Mr Green oubyen Madanm Ernesta, kekfwa pour plis detay lo sa 24 000 roupi fuel coupon ki zot distribye. Eski sa 24 000 roupi i enkli en mwan? Konmsi konbyen letan sa 24 000 roupi zot pe donnen? Konmsi i dire pour konbyen letan sa 24 000 roupi? Wi, Msye Green. Mersi, Msye Chair. Mersi, Onorab. Madanm Ernesta pa pou kapab reponn sa kestyon akoz sa ti avan son lepok. Mwan osi mon pa konnen si i pa pour en mwan, i pour plis ki en mwan. Mon pa konnen konbyen mwan. Sa osi en keksoz ki mon bezwen fer resers lo la, fer FPAC konnen. Mersi, Msye Green. Msye Green, mon le alert ou lo lefe ki fuel coupon ki pour gouvernman pa kapab ganny issued avek en dimoun ki pa en staff sa lorganizasyon. I pa sipoze pe ganny issued avek en dimoun ki pa en staff sa lorganizasyon. I pa normal, e sa dimoun i pa lo record pour li accountable pour sa bann fuel coupon. Unless i ganny formelman anploye par sa lorganizasyon, me TRNUC ava deside ki mannyer sa pou ganny vwar, whether i pou ganny vwar konman en espes nepotism, mon santi, mon pa konnen, me selman, pirman lo sa size fuel coupon, be la personn pa kapab monitor, akoz sa dimoun i pa accountable to anyone. So, mon krwar i en keksoz ki ou bezwen rektifye. Wi, e Minister Finans pe ekout nou ozordi, si sa madanm napa en driver, zot bezwen donn li en loto ki apropriye, ki pa manz fuel, byensir. E dezyenmman, en driver. Non, sa i pa en problenm pour rektifye li, akoz Madanm McIntyre i kapab pran son koupon li menm. Onorab Arissol. Non, ou konnen, Msye Green, mon kontan bann larepons ki ou pe donnen. Ou konnen sa zafer Madanm McIntyre i kapab pran son koupon li menm. Ou'n fini fer nou konpran pour dir Madanm McIntyre pa dray li. I pa en zafer pran son koupon li menm. Son problenm se ki letan ou war dan liv Oditer Zeneral i annan 24 000 roupi koupon pour fuel i ganny donnen avek en endividi ki premyerman i pa form parti zot komisyon. Dezyenmman, ou dir nou i anmenn son madanm, i vin sers son madanm lo koupon gouvernman. Ler i anmenn son madanm Perseverance, nou pa konnen kot i ale lo fuel gouvernman nou. Si i pe fer sightseeing, si i pe al shopping, nou pa konnen. Me problenm se i vin koupon ki gouvernman i donnen, e li i pe anmenn son madanm, i vin sers son madanm, e i table ziska 24 000 roupi. Ki pour nou konman Lasanble, i pa en keksoz akseptab. E parey ou'n dir, zot lalwa pa permet zot antre anba DPA, pa tonm anba Rent Board, be pour fuel, e ou pe dir ek nou pour dir i en zafer ki kapab ganny rektifye, senp ou'n dir ek nou, parski Madanm McIntyre i kapab pran son koupon li menm. Problenm se sa koupon. I bezwen ganny met dan en logbook, rekorde konbyen mileage in pran, kote in ale, ki in fer. Dezyenmman, Msye Ernesta in dir ek nou pour dir ti konmans koumsa, e ozordi li ki administrative dan en sans. In ganny promosyon. Drayver McIntyre osi in dir nou in ganny promosyon. So, be deswit, i annan en plas travay pour en lot Seselwa vin en drayver. I pa kapab son msye ki'n akonpanny li pour vin Sesel pour fer serten travay pour pei. Li prezan ki ganny sa responsabilite pour anmenn son madanm. Si i ariv en aksidan, lekel ki kouver zot? Lekel ki kouver McIntyre, Madanm McIntyre, ki nou'n anmenn li isi, zisteman pour li kapab fer sa travay? Mwan, mon pa konfortab avek sa. Pour mwan, i annan keksoz drol ki pe pase la ki mwan, mon pa happy avek. Me selman parey ou'n dir, Madanm McIntyre ava pran son fuel coupon li menm. Letan i pran son fuel coupon li menm, ki i fer avek? Ki mannyer i mont kot li? Ki mannyer i desann lanmen bomaten? Ou konpran? Sa i bann kestyon ki nou poze. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab Arissol. Msye Green. Yes, Mr Chair. Mersi, Onorab Arissol. Mon krwar mon'n eksplike pour dir kontra Madanm McIntyre i provide pour en loto ek fuel pour personal ek official use. Si i le pran son loto fer letour Mahé, i provided for. Si i bezwen son loto pour al dinen dan en restoran par la, it's provided for. I dan son kontra. Ler nou'n demann pour en extra employee, extra staff, depi mon krwar 2020, Minister Finans ti fer sorti en order, no more hires, no new hires. Pa anploy personn ankor. Pa ogmante. Fodre gard menm kantite oubyen redwir. Tousala, si zot pa donn nou fon pour nou pey en dimoun, ki mannyer ou le nou anploy zot? But, Msye Green, but then legally, Minister Finans i at fault, i wrong. E ou, vi ki ou pe fer en travay, ou bezwen challenge Minister Finans akoz legalman, then, Minister Finans pa pe onor lalwa, i pe kas lalwa. Si ziska ozordi sa msye pe dray son madanm, mon napa problenm ek sa msye dray son madanm, me i ava dray li lo son own time. Pa pour servi en transpor ofisyel konman son transpor son msye personnel, ou konpran? I annan en lozik ki enportan la. Si sa i en drayver ki ganny sa transpor, i ganny assign ek li avek en drayver ki responsab sa transpor. E mwan, mon swiv sa ki Onorab Arissol pe dir ou. Mon pa krwar i normal, akoz pour sa msye travay, premyerman, bezwen en GOP Sesel. Me i pe travay efektivman konman en drayver, i pe bar plas en Seselwa ki kapab vin en drayver. E si Madanm McIntyre i entitled en drayver, legalman, Minister Finans i bezwen provide li ek en drayver. So, mwan mon krwar sa i en keksoz ki ou bezwen rektifye. E mon pa konfortab ek sa zafer pran fuel coupon pour en loto personnel to the tune of 24,000. Mon pa konnen ki Oditer Zeneral i annan pour dir avek son leksperyans odit bann kont gouvernman, petet, mon pa konnen, Oditer Zeneral, si ou annan keksoz pour azoute avan ki Msye Green i reponn. Msye Chair, mersi. Pa neseserman mon annan okenn komanter lo la, selman i pa neseserman eksesiv, 24,000 roupi pour en peryod en an, keksoz koumsa. Me anmenmtan, fodre nou note ki sa chairperson i entitled to official vehicle pour li, non? Si li menm i drive sa loto, dan sa ka, i kapab sinyen pour, ler i kolekte bann fuel coupon, i kapab sinyen pour sa. Eskiz mwan, reponn mwan sa. Ou entitled official vehicle. Si ou pran ou driver, ou promot li konman en accountant, e ou madanm i vin ou driver, eski ou pou war sa normal konman Oditer Zeneral Sesel? Non, pa neseserman. Eski par egzanp, pour en minis, par egzanp, bann minis ki madanm, zot entitled en driver. Zot pa pran en driver, me se zot msye ki vin drive zot. Eski nou pou war sa normal? Mon pa neseserman war li konmsi kas lalwa oubyen non-compliance. Akoz si ou kapab drive ou loto, ou kapab drive. Wi, be sanmenm sa mon problenm i sa mon, akoz nou pe fer en leksepsyon Tou dimoun i ganny loto ofisyel for son personal use. Menm ou ganny loto ofisyel for personal and official use. Mwan, mon ganny loto ofisyel pour mon personal and official use. Leader Zafer Gouvernman i ganny loto ofisyel pour son personal and official use. Be ni Leader Zafer Gouvernman, ni mwan, pa nou madanm ki drive nou. E ni bann madanm minis, se pa zot msye ki drive zot. I bezwen annan en lozik, ler sa ki nou apel official use pour en veikil, e lekel ki servi li, e ki mannyer i ganny servi. Mon krwar sete sa lapros ki nou ti le pran all along pour met en lord ladan. Mwan, sa ki mon ti a kontan, se ki parey nou dir bann terms and conditions ki zot met an plas, mon krwar ou bezwen annan en diskisyon avek Minister Finans e sort out sa zafer la. Akoz i pou kree, i distract from travay enportan ki ou annan pour fer. Mon santi pour dir sa i le ka, e mon pe fer ou vin la ozordi, ou annan en kantite travay pour fer, e mon bezwen demann ou sa bann kestyon, kan i bann keksoz ki petet i pa devret ou ki pe rezoud, me i devret ganny sort out, ki akoz zot bezwen fonksyonnen konman en antite. E mon krwar fodre ou konpran where we coming from avek sa. Msye Green. Mersi, Msye Chair. Premyerman, mon krwar nou'n sot lo en seval avan nou gete si i annan lasel lo la. Nou'n dir 24 000 roupi, nou'n pran li pour konmsi en mwan oubyen en semenn, mon pa konnen. Fodre nou etabli sa 24 000 roupi konbyen letan. Mon dir, mon a tyeke, mon a fer FPAC konnen. OK? Dezyenmman, mon ankor ensiste ki kontra Madanm McIntyre i dir i annan en loto a son dispozisyon. Napa problenm ek sa. I annan en dimoun State House avan ki ti menm sey dir ek nou driver, pran sa loto ek Mr Harrison, anmenn, fodre in ariv State House 4 er apremidi, i a reste la ziska lannmen bomaten 8 er ou a vin serse. Nou pa ti pran li o serye. Akoz sa ti en labi ki i ti pe sey komet. Nou pa ti les li komet sa labi. Si ou donn en dimoun en kontra, premyerman, in sorti dan son pei, in vin isi, lo serten promes, ki en kantite pa'n ganny materyalize. Prezan ou donn li en vye loto, ou dir li prezan fodre i anmennen, i fer kit State House, epi ou a vin pran bomaten. Sa depi an 2020. Nou pa'n aksepte sa. Mon krwar si zot anvi war en reaksyon en pe sever, se i dir Madanm McIntyre i pa kapab servi sa loto pour son private use e ki i pa pou ganny koupon pour son private use. Premyerman, Msye Green, mon pa respond to okenn threat. Sa i pa en threat. Non, non, mon pe fer mon louvraz e mon krwar i normal pour mwan kestyonnen akoz. Mon napa problenm avek sa, avek Madanm McIntyre ganny en loto ofisyel pour son personal and private use. I normal, son pozisyon, son fonksyon, i devret ganny en loto. Mon napa problenm ki ganny en loto ki byen, ki konvenab e ki konfortab pour li servi as befits son louvraz ki pe fer, baze lo bann kondisyon ki gannyen. Mon annan en konsern kan lekspresyon son drayver ofisyel i son msye. Sa mon konsern. Mon napa okenn problenm pour li ganny fuel coupon pour servi son loto, zis parey tou bann zofisye ki ganny en loto ki ganny fuel coupon. So annou pa sey konfiz keksoz. Mon konsern mwan i lo lefe ki ou'n revel avek nou ki se son msye ki pe drive li. Mwan mon le konpran si i annan diferan standar an se ki konsern donn loto ofisyel e an se ki konsern lekel ki drive e responsab en loto ofisyel. Si sa drayver ki responsab sa loto, si sa endividi li menm ki responsab sa loto, si lekel, oubyen si sa lenstitisyon ki responsab sa loto. An fen kont, se lenstitisyon ki pou pey tou reparasyon lo sa loto, ki pou pey tou maintenance, tou son bann servis lo sa loto. Nou lo menm paz la. So, mon pa krwar nou annan problenm lo menm retir loto sa. Mon pa konnen akoz nou bezwen al dan sa direksyon kot ou koz lo retir loto sa madanm. I pa sa. Mon osi pa krwar ki sa loto i bezwen sorti, konman i fini kot sa madanm, al ganny park somewhere, en dimoun i asize i veye ki fer. Non. Sa i pa normal, i pa lozik, i pa rezondet ou donn en dimoun official car. Nou lo menm paz osi lo la. So mon konsern mon'n eksprimen i lo en sel pwen. Donn fuel coupon, ok nou. Si 24 mil over en peryod en an, nou pa pe koz eksesiv nou. Sa ki nou le konpran, se ki si nou annan en driver ki sipoze ganny assign avek TRNUC, nou assign sa driver. Se sa ki nou main point. Mon pa konnen si ou pe konpran mwan byen. So, mon pa konnen akoz ou'n dir nou si nou le ganny problenm. Mon pa konnen ki kalite problenm ou pe sey mean. Me selman, i pa ti nou lentansyon pou fer problenm ek personn. So, mon ti a kontan ki ou konpran nou ler nou pe koz lo sa size, nou pa pe kestyonn lefe. Sa va, non, kestyonn lefe ki bezwen reste dan lakaz. Sa i normal, i lozik sa. Ou konpran mwan? Me sa ki enportan, se ki bezwen en fason fer dan serten keksoz ki nou tou nou konpran. Ou ti annan keksoz pou azoute, Onorab? Mersi, Mr Chair. Selman pa dan menm laliny, mon ti anvi koz lo fixed assets. Si ou permet mwan. So, mon krwar petet nou'n egzos sa pwen. Msye Green in donn nou son langazman ki i pou follow up lo la, e ki i ava etabli bann protokol entern ki ganny neseser pou ganny etabli. And at the same time, ou'n met konsern devan ki kalite transpor ki zot annan i pa konvenab. Si sa enn i konvenab konmela, ou pankor dir nou, me si pa konvenab, mon krwar i devret annan en transpor pli konvenab, akoz i pou kout plis dan lonterm si ou servi en transpor pa konvenab pou en fonksyon ofisyel. Sa mon kapab garanti ou. So, avek sa, nou pe depas ler. Mon pa konnen si ou ti annan dernyen keksoz pou dir lo sa size transpor. Apre mon ava pas laparol avek Onorab Romain. Onorab Romain? Onorab Romain? Mersi, Mr Chair. Mr Green, mon pe go back to fixed assets. Ler mon pe regarde, zot ti depans apepre, oditer ti pran pey assets, lavaler konbyen assets, mon war, 21. Ti egzaminen, ti ariv apepre 587 365 roupi. E ladan zot ti purchase IT equipment, office furniture, hard drive. Ler mon pe get anba, management in dir, dan sa letan sa audit ti pe ganny fer, sa IT equipment pa ti ankor antre dan pei. An plis, zot pa ti rod trwa kotasyon. Mon kestyon ki en pti pe konsernan at the moment, eski sa IT equipment in arive dan pei at this moment? Sa mon kestyon. Mersi bokou, Onorab Romain. Msye Green. Mersi, Msye Chair. Mersi, Onorab. Mon pa konnen ki sel lekipman ki nou ti pou order epi zot ti cancel, ti en central server pour nou store tou nou, digitalize e store tou nou lenformasyon. Me sa ki nou'n aste se computers, laptops, epi office furniture, sa bann zafer koumsa. Onorab Romain, ou le presize? Mersi, Mr Chair. Msye Green, akoz ladan oditer in fer remark ki management li menm in response stated that the IT equipment is still pending arrival in Seychelles. So mon prezimen ki sa IT equipment, mon pa konnen si mon krwar, i pe vin Sesel, be selman i ankor lo pending. Kekfwa zot in fini peye tou. Savedir zot in fini peye, definitivman i bezwen vini. Unless i annan keksoz ki'n arive, in ganny cancel. Mersi, Mr Chair. Mersi, Msye Green. Yes, Mr Chair. Ankor enn fwa, i annan keksoz ki mon a tyeke, mon a fer FPAC konnen. Ki sa IT equipment ki pa ti ankor arive, e si lo kestyon quotations, ganny trwa quotations, nou ti gannyen trwa quotations. Ler nou ti konmans set up TRNUC, Madanm McIntyre ek mwan nou'n pas kot tou landrwa kot i vann office equipment. Nou'n ganny quotations sorti kot zot. Nou'n ganny quotations pour computer. Nou'n anvoy State House. Sa dimoun ki ti fer procurement State House in al aste en lot landrwa. Ki pa sa ki nou ti demande, me li in al aste laba. Onorab Romain? Se tou? OK. Onorab Gill? Mersi, Mr Chair. Mr Green, mon kestyon se, given sa kantite lenformasyon ki zot in akimile, dirasyon zot travay ziska konmela, e nou konnen sa bann lenformasyon i tre sansib i annan. Eski ou kapab dir nou how secure ki ou santi sa bann keksoz i secure pour garanti ki sa bann lenformasyon nou pa ekspekte zot perdi oubyen otherwise. Mersi. Msye Green? Thank you, Mr Chair. Mersi, Onorab Gill. Onorab Msye Green. Lo kestyon lenformasyon, parey zot konnen, Lalwa i demann nou gard audio, visual and written records. Sa i fer. Sak sesyon i ganny rekorde. Ler i fini rekorde, i ganny kopye lo en external drive. I bann 4 TB. E ler enn in plen, ou annan en lot, ou annan en lot. Pour le moman, nou annan plis ki 12 TB lenformasyon. Sel fason, i annan en kopi sa bann sesyon, i reste dan mon posesyon, dan en pti valiz fermen, ki mon mars avek ale vini. En lot kopi i dan en safe deposit box labank. Si zanmen i ariv en keksoz ek sa kopi ki ek mwan, la i annan en full copy dan labank. Antretan, nou pe transcribe tou sa bann dokiman, tou sa bann verbal evidence, met li an ekri, apre tradwir li an Angle. E sak ka i annan en file, tou lenformasyon i al dan sa file. Si nou ganny serten dokiman, parey nou ganny dokiman sorti kot CIA, nou ganny dokiman sorti Kew Gardens, Langleter, en kantite dokiman ki nou gannyen, nou met li dan file sa dimoun, e sak Commissioner i annan en kopi file. Si zot gard li up to date, sa mon pa konnen. Ki nou, nou pe demande ankor. Mon krwar i enportan ki ou reflekte lo lefe ki kestyon pe demann ou, ou pe reponn kestyon, ou pe donn en kantite lenformasyon. Petet i enportan ki ou konsantre lo securing sa lenformasyon. Petet ou konpran akoz mon pe dir ou sa. Nou pa ti a kontan demen okenn endividi ou antite ou whoever i a rod fason pour ganny akse ek sa bann lenformasyon. Se sa le pwen ki nou fer sir ki ou pa venture tro bokou lo kote ou bann lenformasyon i ete, ki mannyer i pe store. Sa i en keksoz ki bezwen reste avek Komisyon. Mon krwar ou ava apresye sa. Yeah. Ale, kontinyen, Msye Green. Nou pe sey gete avek gouvernman ki pou fer, kote pou store sa bann lenformasyon. Nou le osi fer ki sa bann lenformasyon i vin aksesib avek piblik, san ki piblik i kapab andomaz li oubyen sanz li oubyen kwa ke se swa. Mon krwar ki pour sa travay ki TRNUC in fer, i pa pou byen ki tou sa bann dokiman, tou sa bann zafer i ganny zis perdi, zete, pa konnen ki'n arive avek. I pou ed Seselwa en kantite konpran nou listwar. Savedir dimoun pou bezwen kapab vini ekoute ki ti arive, akoz ti arive. Sa osi nou'n fer en kantite. Entervyewe dimoun pou dir nou ki mannyer ti ete, akoz toultan ou tann dimoun pe dir, zot sa lepok, zot sa lepok. Nou'n fer dimoun vini dir nou, be sa lepok ki ti annan, ki mannyer ti ete. Kantite dimoun vin eksplik nou en kantite keksoz. OK. Mersi, Msye Green. Onorab Labrosse, and then Onorab Mondon. Nou pou terminen avek ou, Msye Green, zis midi edmi pou donn ou letan pou kapab retourn kot ou travay. Onorab Labrosse. Wi, mersi, Msye Chairman. Zis pou retourn back kot Onorab Women kite, en. Ler nou pe koz lo fixed asset, e mon osi en keksoz ki'n aport mon latansyon dan sa dokiman Oditer Zeneral, se ki TRNUC, zot pa ti pe servi sa, i annan en nouvo software ki zot in gannyen avek DICT. Sa software li menm se ti pou record bann financial, bann fixed asset ladan. E in osi note ki Komisyon zot pa pe servi sa software, e sa mon mazinen li menm li pa pou fer zot ganny bann correct data ki zot pou bezwen dan lefitir, ouswa ler zot manda pou fini. Si zot ti kapab donn en pti pe plis detay, si zot in konmans servi sa software konmela, sinon, kwa ki pe met sa challenging pour zot pa kapab servi? Mersi. Msye. Thank you, Mr Chair, Madanm Ernesta. Yes, mersi pour kestyon. Ler mon'n pran lofis an Out last year, fixed asset register ti annan apepre 100 rikord ladan. Sa dimoun ki'n ale pa'n keep up avek sa louvraz. And then, ler mon'n pran lofis, mon pe esey compile sa lenformasyon, and mon kapab dir 80% complete. To go back pour anmas bann lenformasyon ki mon pa ti la sa bann letan, i en pti pe tedious konmsi sa louvraz. And right now, mon pe liaise avek State House akoz o konmansman zot ki ti aste en pe asset pour TRNUC. And ler zot donn nou sa lenformasyon ki right now i dan Excel, i a pli fasil pour nou met li dan register. By August, nou fini, a finalize. Selman it's ongoing. Ou a fer li, i ongoing, e kan ou pa fini by August, mon konnen pour dir ou pe fer o mye pour Yes, at least nou konnen nou Excel sheet ki nou annan bann lenformasyon i an ord. Onorab Mondon, dernyen. Yes, mersi Chair. Mon kestyon i lo sa exit meeting ki dapre rapor zot pa ti fer sa exit meeting, me zot plito ti donn zot reply an ekri. E mon le met lanfaz lo sa exit meeting. Petet ler nou vin devan komite aprezan, aprezan ki nou pou ganny lenformasyon pli tar, sa exit meeting ti pou enportan kapab sort out petet en pe keksoz ki ti ava pli kler, bann lenformasyon kekfwa ki nou ti pou bezwen, i ti ava pli kler pour zot. Mon krwar i enportan ki nou met lanfaz sa exit meeting, petet mon pa konnen si Oditer Zeneral i annan keksoz pour azoute lo la. I vreman enportan ki ganny fer pour ede konmsi klarifye kantite keksoz. Mersi. Mersi bokou, Onorab Mondon. Msye Green? Ankor enn fwa, Msye Chair, i pa en keksoz ki mon kapab reponn just off the cuff koumsa. Mon pa konnen kisennla ki pa'n oule fer sa exit meeting, kisennla ki'n demande. Onorab Mondon, klarifye. Msye Chair, pour klarifye, dapre rapor, i dir ki ti pou annan exit meeting le 22 Desanm 2020, me ki pa'n pran plas, e ki zot in submit zot replies, mon mazinen an ekri. Apre, dan rapor, nou pe fer referans bann lenformasyon ki zot in donnen. Mon anvi konnen aprezan, be lekel sa dimoun ki'n donn sa reply ki in sorti dan rapor oditer, parey i dir management in response. Lekel ki donnen sa response? Mersi. Msye Green? Bon, si mon napa en lide kisannla, fodre mon war sa response pour mwan. Yeah, pour mwan konnen lekel. Petet Msye Oditer Zeneral kapab eklersi nou, silvouple. Non, petet sa avan Oditer Zeneral i pran laparol. Petet Msye Green, mon krwar Onorab Mondon pe demann ou sa kestyon akoz ou'n vin, ou'n prezant ou lekor konman sa dimoun ki manage ladministrasyon. E ordinerman, sa dimoun, ou konn sa tre byen, sa dimoun ki manage ladministrasyon, an ki konsern lodit bann antite gouvernman, zot ganny en let, en management letter. E sa management letter, i donn zot bann detay, bann diferan issues ki Oditer Zeneral in vwar. E sa usually i ganny met a latansyon sa dimoun dan sa konteks ki ansarz ladministrasyon. Dan zot ka, i kler pour dir ti annan en bout ladministrasyon ki ti anba State House, apre en bout in vin kot zot. Se sa ki ou pe dir nou, serten keksoz in ganny fer avek State House, serten keksoz in ganny fer avek zot. E ou pe reponn byen, ou pe dir pour dir, me i en pe difisil pour reponn. So, i enportan ki i annan sa enteraksyon direk avek Oditer Zeneral ler zot pe sorti, avan zot donn zot final rapor lo sa antite. Koumsa en kantite sa bann issues ki nou, nou pe demann ou la, i pa pou kanmenm akoz ou pou swa reponn, swa ou pou kapab eksplike kote sa bann problenm i ete. E son rapor final prezan i pa ava annan serten eleman ladan ki montre pour dir i mank serten lenformasyon. Ou konpran? So, mon ava les Oditer Zeneral petet klarifye sa size management letter and exit meeting. Mersi Oditer Zeneral, and then nou ava donn Msye Green dernyen parol. Mersi Msye Chair. Mon napa bokou pou dir lo la. Mon osi, mon ti a kontan met lanfaz lo sa exit meeting ki nou ti kontan gannyen avek management, ler nou issue en management letter, e osi ler nou draft bann paragraf pou mete dan annual report. Dan sa ka, mon krwar pour rezon COVID, mon krwar zot pa ti'n kapab organiz en meeting ek nou. Si nou regard sa bann dat ki la. Wi, normalman, si nou pa ganny en exit meeting ki nou fer, komanter nou gannyen pandan ler nou fer nou audit, nou mete konman komanter sorti kot management. Dan sa ka, mon krwar, sa ki'n arive. Msye Green? Wi, nou ti gannyen management letter e mon ti annan en meeting avek en Msye Mathiot. Sa oditer ki ti fer audit, wi. Wi. Me apre, mon pa rapel ki personn in demann okenn lot meeting. OK, me selman mon krwar sa i ava en keksoz ki ganny rektifye going forward. Msye Green, oditer pe sinyal mwan ou annan keksoz ou le azoute? Non, you okay? Non, non. OK. Thank you. Msye Green, mon remersi ou pour vini, ou'n pas apepre 1 erdtan edmi avek nou kot FPAC. Nou apresye ou fransiz e ou lonnekte bann larepons ki ou'n donn nou. In ed nou en kantite, nou'n kapab donn ou serten gidans as well lo ki nou panse ou devret fer. Mon ti a kontan sezi loportinite osi pour donn sipor en keksoz ki ou'n demande e ki Minister Finans i konsider seryezman, se ki konsern storage e repertwar tou sa bann file, bann keksoz ki zot in anmase. Mon krwar sa en keksoz ki pe preokip TRNUC. E mon krwar sa en keksoz ki bezwen ganny rezourd. I annan bann lezot pwen ki nou'n souleve avek ou, ki nou ekspekte ganny rezourd. Menm si i ava annan dimoun ki pa tro kontan sa bann pwen ganny rezourd, me selman i pou bezwen ganny rezourd dan lord parey tou bann antite i fonksyonnen. Mon remersi ou zofisye ki'n vin avek ou pour bann larepons ki'n donn nou, e ou menm ou pour gidans ki ou'n donnen, ou bann larepons ki ti pe donnen. Mon pa konnen si ou annan okenn lezot keksoz ou le azoute avan nou terminen. Non, mon ti a zis kontan remersye FPAC pour donn nou sa loportinite vin reponn sa bann kestyon ki oditer in mete. E pour mwan, si FPAC ki nou pou pran aksyon neseser dapre zot rekomandasyon. E bann kot mon'n dir zot mon a rode, mon a fer zot ganny sa lenformasyon. E parey ou'n dir nou, apre ou a fer sa vin piblik. Wi, definitivman. Si i annan okenn konsern ki ou annan, ki ou santi pour dir nou bezwen fer sir i al an piblik, nou bezwen fer li akoz zisteman pour fer sir ki napa okenn move persepsyon ki ganny kree otour okenn lenstitisyon. Me osi pour montre ki nou rol konman FPAC, se pa zis pour kestyonn bann lenstitisyon, se asire ki going forward osi bann lenstitisyon i kapab fonksyonnen e kapab delivre zot manda. Nou remersi ou pour letan ki ou'n pase ek nou, nou swet ou bonn sans sa travay ki zot annan pour zot fer pour kontinyen. Nou konnen i en latas difisil, i annan kantite lenformasyon, kantite keksoz ki zot bezwen met ansanm. Sa ki nou swete se ki ou ganny sipor neseser from bann lotorite konsernen pour kapab fer louvraz ki ou bezwen fer. Me lo kote osi, pa ezite. Lo bann size ki nou'n diskite an se ki konsern sipor ki zot bezwen gannyen, parey tou lezot antite, i enportan osi ki ou alert nou ki sa sitiasyon pa ankor sanze. Par egzanp, si i konsern driver, si i konsern accountant, si i konsern storage space, si i konsern lekipman, sitiasyon pa ankor sanze dapre rapor Oditer Zeneral. Koumsa, avan menm ou vini, nou ganny met okouran e nou kapab alert li osi pour dir, be, sa pa ankor sanze dan sa antite, find out. Zis pour ed Minister Finans osi pour asire ki ler i annan en commitment ki ganny fer avek en antite, en lorganizasyon, sa commitment i ganny onore. So, nou remersi ou e nou swet tou dimoun en bonn apeti, akoz nou pe break la e nou pou repran 1 er. 1 er? Mon krwar nou pou pous li 1 er edmi. Nou a pous li 1 er edmi akoz nou'n al en pti pe an deor nou letan, me selman ti neseser, mon krwar Msye Green i fer sa enteresan. Mersi bokou e nou pou